Vabbè, un po' tutto bruzzicato quello sughetto dopo che si attacca pure che diventa proprio caramelloso Matti, il forno pure pure, sono buone Queste qui sono buone anche se le fai crude così, se la mangi che la fai ammottica Perché adesso cosa la dirò la mia amica? Paginiamo su me, oh, it's good Posso? Maestro Un momento Un momento Posso fare la blessa, no? E come si chiama bambino a barri Volevi potermi così, no? Sembra pubblicità Mi sa che stavolta mi ci fermavo 4 minuti, ce l'ho capito io, eh? Tra quei picchi troppo negli dociani, non mi fai mai mai da come per seguire Ci dò che fa un brindisi americano, vai Sotto, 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 frizza Oh, se lo facevi very slowly veniva Canza Oh All'America Se lo faccio Non mi piace Non mi piace Se lo faccio Se lo faccio Non mi piace Se lo faccio Se lo faccio solo ti spacken due i gay let's do it per me è numero uno che non discute diceva i gay o i gay non è gay